Di Giovanni Pascoli, Il Bove Al rio sottile, di travaghe brume, Guarda il Bove, coi grandi occhi, Nel piano che fugge, a un mare sempre più lontano, Migrano l'acque d'un ceruleo fiume, Ingigantisce agli occhi suoi, Nel lume pulverulento, il salice lontano, Svaria sull'erbe un gregge, a mano a mano, E parla mandra dell'antico nume, Ampie ali aprono immagini grifagne nell'aria, Vanno tacite chimere simili a nubi, Per il ciel profondo, il sole immenso, Dietro le montagne cala altissime, Crescono già nere, L'ombre più grandi d'un più grande mondo.